Croeso i Ysgol Gymraeg Gwynllyw! Mae Ysgol Gymraeg Gwynllyw yn ysgol 319 oed, ers Medi 2022. Mae'r ysgol yn rhoi cyfleoedd i fi fydda ddim yn gallu cael mewn ysgolion eraill. Rydyn ni'n mynd ar amrywiaeth o deithiau, mwynhau profiadau newydd a cael cyfle i ymuno mewn gweithgareddau sydd yn codi hyder. Rydyn ni'n llysgenhadon i'r ysgol a dros yr iaith Gymraeg. Mae'r ysgol yn bwysig iawn i ddyfodol yr iaith Gymraeg yn ardal Gwent. Gwynllyw yw'r unig ysgol Gymraeg yn Sir Fynwy, Torfaen a Blaen a Gwent ac rydym yn falch iawn ein bod ni'n diogelu dyfodol yr iaith Gymraeg yn yr ardal. Rydyn ni hapus. Rydyn ni'n ffrindiau. Rydyn ni'n cael llwyth o gyfleoedd i wirfoddoli a gweithio gyda chymuned yr ysgol. Mae'r chweched yn man bwysig o'r ysgol ac yn arwain at weithgareddau cefnogi dysgwriau a chydweithio gyda'r staff yr ysgol i greu gymuned cefnogol a balch. Mae Ysgol Gymraeg Gwynllyw yn gymuned lle mae gennym ffrindiau da, staff gefnogol a teimlad o berthyn. Rydym ni'n falch o fod yn rhan o Ysgol Gymraeg Gwynllyw oherwydd rwy'n cael cyfle i siarad Cymraeg gyda pobl heblaw am fy deulu a gyfle i wechaf sgiliau Cymraeg. Mae'r ysgol yn parchu pawb, dim ots pwy ydyn nhw. Mae cydraddoldeb yn bwysig i ni, ac mae'n bwysig bod pawb yn cael yr un cyfleoedd, pwy bynnag ydyn nhw. Mae cyngor yr ysgol yn rhoi cyfle i ni gael llais. Rydyn ni'n teimlo fel ei bod ni'n gallu lleisio barn a bod yr ysgol yn gwrando arnom ni ac ein helpu i greu ysgol gwell. Rydyn ni gyda amrywiaeth o gyfleusau newydd gan gynnwys y stiwdio recordio. Mae Radio Gwynllyw yn rhoi cyfle i fi hyrwyddo diwylliant Cymraeg a datblygu sgiliau newydd. Rydw i wrth fy modd yn creu rhaglenni newydd a chodi ymwybyddiaeth am cerddoriaeth Cymraeg a digwyddiadau pwysig yn yr ysgol a calendar Cymraeg. Mae teimlad o berthyn yn bwysig i mi. Mae'r ysgol wedi helpu ni setlo a theimlo ein bod ni'n rhan o deulu ysgol. Rydyn ni wedi cael llwyth o brofiadau newydd ac i'r ysgol yn ein cefnogi ni i fod yn hapus. Egwyddor yn yr ysgol ydy cymreigtod, cwrteisi, cyfranogi, canaliadau a chyflawni. Mae rhain yn ffurfio blaenoriaethau ein hysgol. Mae'r ysgol yn cefnogi dysgwyr i datblygu diddordebau ac yn lluniau am y dyfodol. Rydyn ni'n rhan o prosiect seren sydd yn cynnig profiadau ychwanegol a chyfleoedd i ddysgu am amrywiaeth o sgiliau newydd a gweithio gyda pobl ysbrydoliedig. Mae'r iaith yn bwysig iawn i ni. Rydym yn mwynhau dysgu trwy'r gyfrwng y Cymraeg ac yn falch o'n iaith a diwylliant. Mae'r ysgol wedi helpu fi datblygu yn gorfforol gyda'r gampfa newydd a y triga yn cael ei adeiladu. Rydyn ni'n mwynhau pob math o gweithgareddau chwaraeon ac yn falch o cymryd rhan mewn cystadlaethau chwaraeon. Rydym yn falch o gefnogaeth mae'r ysgol yn ddarparu i ddysgwyr. Mae lles dysgwyr a staff yn blaenoriaeth i'r ysgol, ac mae llawer o gefnogaeth ar gael i sicrhau bod bawb yn gallu llwyddo hyd eithaf ei gallu. Dewch i ymuno gyda ni yn Ysgol Gymraeg Gwynllyw.